Ilinniartitsisoq soraarneq 68-inik ukiulik Hans Kleist ukiut 40 sinnerlugit ilinniartitsisutut sulereerluni 2005-imi soraarninngorpoq. Aallakaatitami uani Hans Kleistip soraarninngoreerluni inuunera sammilaarniarparput. Ukiorpassuarni ilinniartitsisuusimammat nunatsinni ilinniartitsisut ajoqillu 1960-ikkunni akissaatimmikkut atugaannut suleqatinilu pitsanngorsaaniarlutik ilungersuuteqarsimanerat ilanngullugu oqaluttuarisikkumaarparput. Inuunermi ilaani aamma kommunalpolitikeritut ukiorpassuarni sulisimammat politikeriusimanera ilanngullugu eqqartortilaarumaarparput. Hans Kleist 1939-mi Qaqortumi inunngorpoq. Angutaa ilinniartitsisuusoq arnaalu angerlarsimaffimmi ningiuusoq. Angutaa kingornatigut palasinngorniareerluni naammassigami ilaqutariit Ittoqqortoormiunut nuuttussanngortullu Hansi napparsimalersimavoq. Allatullu ajornartumik Danmarkimut peqqissariartorluni aallartariaqalerluni. Danmarkimi ukiilluni peqqissarpoq. Peqqissigamilu Danmarkimi atsakkumini najugaqaqqaariarluni nunatsinnut aqqutissaqalerami umiarsuaqqamut puisinniummut ilaalluni Ittoqqortoormiunukarpoq, ukiullu pingasut sisamat ilaquttani Ittoqqortoormiuneeqatigalugit. Ittoqqortoormiuni danskisut ilinniartitsisussaqannginneq pissutigalugu Hansi angajuni ilagalugu kingorna Qaqortumut atuariartorput, tassanngaanniillu angajoqqaani qimallugit atuartuuneq kingornalu ilinniartuuneq aallartippaa. Qaqortumeeriarluta tassa Nuummi efterskolimut, realskolimut, tamatuma kingorna seminariamut atuarpunga. Imaappoq ilinniarnera tamaat angajoqqaanut najugaqanngilanga, tassa tamaani nuttarluta ilinniarfinni najugaqartarluta inuunikuuvunga. Ilinniagaqartussanngorami ilinniarfigineqarsinnaasunik assigiinngitsorpassuarnik pilerigisaqartarsimavoq, allaammi angunni nuannaartoralugu palasinngornissani pileritsissimagaluarlugu. Taamanikkulli nunatsinni ilinniarfissatut periarfissat ikittuinnaapput, ilinniartitsisunngorniarnissanilu naggataatigut aalajangiussimavaa. Periarfissat ilinniarnissamut ima ikitsigipput, ilinniartunngornissaq naggataatigut qiniinnarsimallugu. Tassa taanna naammassivara. 1962-imi ilinniartitsisunngorami taamanimiilli ilinniartitsisutut sulilerpoq. Ukiut marluk Nuummeeriarluni avannarparterluni ukioq ataaseq Itillimi ilinniartitsisuuvoq. Sisimiuni ilinniartitsisunik amigaateqalermata nuuppoq, ukiorlu ataaseq Sisimiuneeriarluni. Nuliani Danmarkimi ilinniartitsisussatut ilinnialermat avalaqatigaa nammineq kalaaliaqqat Danmarkimi efterskolemiittut suliffigisussanngorlugit. Danmarkimiinnermini atuartunut immikkut atuartittariaqartunut atuartitsisartussatut Lærerhøjskolemi ukioq ataaseq ilinniaqqippoq. Nulialu naammassimmat Qaqortumut nuupput. Nunatsinnut uternerminni siullermik Avanersuarmi Qaanaamiilerumallutik qinnuteqarsimagaluarput. Kisianni marluullutagooq marlunnik oqaasiliugatta nunaqarfimmut imaluunniit illoqarfimmut taama mikitigisumik pisinnaanngilagut. Taava tassa Qaqortumut nuutippaatigut. Qaqortumeeriarlutalu 1976-imi tassa Sisimiunut nuuppugut, manna tikillugu Sisimiuniilluta uanga pensionernissamut tungaanut tassa Sisimiuni sulivunga. Hans Kleistip ilinniartitsisuunermi nalaani pisimasut ilaat nunatta oqaluttuassartaanut ilaalersimasoq uterfigiumaarparput. Ukiorpassuarni nunatsinni inuiaqatigiinni sulereersimasut soraarninngorlutik inuunertik assigiinngitsorpassuartigut atortarpaat. Ilaat soqutigisaminnik immaqa siornatigut piffissaqarfigivallaartarsimanngisaminnik sammisaqalersarput. Hans Kleisti soraarninngortussanngorami inuunermi qanoq atornissaa isumaliutigereersimavaa. Uanga soraarninngortussanngorama imminut aalajangiiffiginikuuvunga arlaannaannilluunniit suliaqarnanga eqqissiivillunga ingerlaniarlunga. Takusarakkit allat ilaa oorimeertorujussuullutik ilaatigut pisut, kisianni uanga taanna eqqarsaatiginagu tassa pensionikasaakka inuussutigaakka, kisianni eqqissiivillunga soorlu una oqaatigilaarallartoq sila ajortinnagu. Ullormi minnerpaamik 2 timit timmut pisuttarpunga. Ilaatigut aasaq eqqarsaatigissagukku aasaq pisussimasanni siusinerpaajuvoq immaqa 30 kilometer missaa ullormut. Tassa qasuernartupilorujorujussuugami taamatut angalaarluni assigiinngitsunik iliorneq. Utoqqaliartornermi pinngortitami angalaartarnerup inuunermut peqqinnartuunera Hans Kleistip atorluaraa malunnarpoq. Hansimmi nammineq tamanna utoqqaliartornermini peqqissumik inuuneqarnissaminut pingaartuunerarpaa. Tassa isumaqarpunga taanna qangali sequtigisama ingerlateqqiinnarnerani tunngaveqartoq. Timersortorujorujussuunikuuvunga taavalu utoqqaliartornerni ajoqutaralugu assigiinngitsunik timersuut ilaa peeriartut taakkununnga taarsiullugu maannakkut ilaa pisuinnarneq, ajaappiarsorneq, taanna ingerlattupilorujussuuara aamma arlaannut pilaarluni nuna misissorlugu nassaassat assigiinngitsut unaana illukuusoq tupeqarpikuuna tamakkua ilaa soqutiginartupilorujussuugamik. Qamunga niaqumik isaaterusaaginnaraluarlugilluunniit eqqissiallannartorujussuusarpoq. Aamma immaqa taamatut nukersorluni timi atungaatsiarsimagaanni pinngitsoornani soorunami peqqissutsimik sunniuteqartarpoq. Angalaartarnerinnaanngilarli Hans Kleistip soqutigilluinnagaasa ilagaat atuakkanik atuarneq ulluinnarnilu piffissami ilarujussua atuakkanik atuarnermut atortarnerarpaa. Assut ingerlappara atuarparujorujussuaq atuartarpakka. Aammalu pisinnaagaangama pigineqaraangatalu bibliotekimi maani assigiinngitsunik atuakkanik atortarpunga. Soorlu maannakkut assersuutigalugu ippassaani aajuku atukkakka kupeerlugit bibliotekimi pigisaakka Grønlandsikami tunngasut. Tassa Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaani tunngasut assigiinngitsut. Uani taakkua arlaanni atuarpara maannakkut ippassaq. 1850 missarpiaani qaangilaarnerani imaluunniit inulaarnerani ullumikkutut Sisimiut ukiorluttorsuusimasoq. Taamanikkullugooq inuit nerisassaarutut tassa perlerlutik toqusut 100-uupput. Sisimiut tassami distriktiani ukua nunaqarfiit ilanngullugit imaattussallugit. Isumaqartarsimagaluarpunga matuma siornatigut kuppernersuaq kisimi ilaa taamatut maani toqoraataasimasut kisianni uani ersarissorujussuarmik takuara. Tassa kaannermik taavalu ittup iluani kiassaatissaarullutik assorujussuaq toqoraarsimasut. Aamma allaaserinnittup taassuma eqqaavaa sakkutuut naalagaat arlaata ilisimasassarsiortut ukiorpaaluit qaangiuttut Sisimiut eqqaani illut illukut matuinnakkat tassa naammattooqattaarsimagai inuit tamaasa ilanngullugit tassa ilivertut atuinnarsimasut. Tassa tamakkorparujussuit atuarlugit nuannersorujussuupput. Atuarumatugaanni pingaartumillu danskit allamiulluunniit oqaasiinik atuisinnaagaanni atuagassaaleqinarunanngeqaaq. Hans Kleistip atuagassarsiortarnermini nunatsinnut tunngasut sammissallugit soqutigilluinnartuunerarpai. Nunatsinnut tunngasut tassa pingaartitarisorujussuuakka aamma isumaqarama soorlu assersuutigalugu maannakkut Sisimiuni. Sisimiut oqaluttuassartaani tunngasut atuarfimmi ilisimaneqarneranni nikitsuarakasiuvoq. Aamma atuakkiarineqartarsimasut pingaartumik kalaallisut annikippallaarujorujussuaqigami. Taassuma saniatigut meeraapiginikuusara Ittoqqortoormiit Scoresbysund nunarsuarmi kangerluit annerpaartaat. Taanna aamma taamaattut atuarlugu maannakkut aallartippara. Soqutiginartulerujorujorujorujussuuvoq. Tupinnaannartumik. Hans Kleist atuarumatuujugami atuakkanik atorniartarfik ornikulasarpaa atuagassami ilarpassui tassani atorsinnaagamigit. Nunatsinnili illoqarfiit annersaata tulliani Sisimiuni atuakkanik atorniartarfik ullutsinnut naleqqukkunnaarsimasutut nalilerpaa. Sisimiuni maani amigaativissuarput tassa bibliotekerput. Sisimiuni kommunit angissuseq naleqqiullugu Kalaallit Nunaanni mikinersaavoq. Inuttaasa sulisuisa pisuussutiginngilluinnagaanni kisiannili bibliotekki Atuarfeqarfissuartut Sisimiut maannakkut aallartippoq. Ataatsimilluunniit misissuiartoraluarussi bibliotekitsinni ilissaqanngilasi. Mikingaarmat atuakkat katersaataasut ilissaqarnatik ikingaarmata. Ilaanni arlaleriarlunga paasiniaallunga aatsaat soorlu nunatsinni Landsbibliotekimi pissarsiasut assigiinngitsut pissarsiarisarpakka. Ajoraluaqaaq taanna. Soraarninngoreerluni inuuneq utoqqaliartortut ilaannut susassaaleqinarsimassasoq qularnanngilaq. Inuilli ilaasa soraarninngornerminni imminnut suliassaqartilaartuarumallutik inuunertik atortarpaat, taamaalillutik susassaaleqisunngornissaraluartik pinngitsoorsinnaasarlugu. Ukiorpassuarni ilinniartitsisuusimaneq Hans Kleistip soraarninngornermini atorluarsimasinnaagaluaraa ajornarsimavoq. Ajornanngitsumakasiussagaluarpoq tamanna, kisianni aamma una uagut soraarninngornitta nalerpiaaniikkami soorlu soraarninngoratta ukioq taannaannguatsiarpoq. Vikaaritut sulisinnaaneq unitsinneqarpoq isumaqatigiissutit najoqqutaralugit. Taavalu ukiut marluk pingasut qaangiummata aatsaat ukioq manna siornaluunniit pinerpoq vikaariusinnaaqqilerpugut. Taassuma aamma unissarnikuuaatigut soorlu vikaariusarsimasinnaagaluarpoq immaqa qularnanngitsumik. Inerteqqutaasimanngikkaluarput. Atorfissaqarteruttoraatigut inerteqqutaasinnikuugamikku. Ukiorpassuarni suliffeqartuareersimalluni soraarninngoreerluni inuuneq ulluinnarni suliassarsiorluni imaluunniit sammisassaqarluni qanorluunniit atorneqarsinnaammat Hans Kleistip ullumikkut inuunini susassaaleqinanngitsutut misigisimanerarpaa. Imminut piumaffigineq apeqqutaaginnarpoq. Pingaartumik uagutsinnut, uagut ila atuarsinnaattalu qallunaatut periarfissalerujussuuvugut, tupigissanngilara kisianni makkua suliunnaartut ilai qallunaatut soorlu pisinnaanngitsut, atuarsinnaanngitsut, tamakkuulluni ilaatigut misinnartussaaq taanna. Uanga atuakkanik atorniartarfinni assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaagama. Aammalu atuakkanik aviisinillu atuarlunga pisisinnaagama ilaa taanna iluaqutigisarpara. Ilaannut soorunami sunniuteqassaaq pitsaanngitsumik unittoornarsinnaallunilu. Hans Kleistip ilinniartitsisuunerani pisimasunut uteqqilaariarta. 1950-ikkunni 60-ikkunnilu nunatsinni ilinniartitsisut ajoqillu nunaqavissut aningaasarsiaasa tikisitanut naleqqiullutik appasinnerunerat taamanikkut oqallisaasarsimaqaaq. 1966-imi Hansi Sisimiuni ilinniartitsisuulereerluni aningaasarsiat eqqartortarlugit suleqatigiillutik isumaqatigeeriarlutik sineriammi ilinniartitsisunut ajoqinullu allakkiorsimapput aningaasarsiat qaffanneqartariaqarnerat tusarniaassutigalugu qallunaanit ilinniartitsisoqatiminnit tapersersorneqarlutik. Taamani Hans Kleist suleqataalu Christoffer Heilmann sulissutiginnittuupput. Isumaqatigeeriarluta ilinniartoqatigiit tamatta. Taava allakkiorpugut. Kalaallit Nunaannut ilinniartut ajoqillu tamaasa allaffigalutigit pissutsit naammaginanngippallaaqqimmata arlaannik iliuuseqartariaqarluta. Taamanikkut qassiunarput ilinniartut ajoqillu nunatsinni sulisut tamakkiusaajuttut akipput. Tamarmillu isumaqataallutik. Taanna assut qujanaqutigiva aamma una misiqatigissanngilarput taamanikkut qallunaat ilinniartut maaniittut suleqataalluaqimmata. Immaqa aamma malugisimassagamikku namminneq atukkatik qanoq pitsaanerutigisut uagutsinnut naleqqiullugit assigiinngitsorpassuartut ikiorsiisarput. Taamanikkut ilinniartitsisut ajoqillu nunaqavissut agguaqatigiissillugu sapaatip akunneranut 36 tiimit atuartitsisarsimapput. Sulinerulli nalinginnaasup saniatigut suleqatinut danskinut nutserisuusarneq oqaluttaasarnerlu ilanngukkaanni akunnerit atorneqartartut amerlanerungaatsiarsimapput. Tamannarpiaavorlu aningaasarsiat qaffanneqartariaqarnerannik noqqaassuteqalernermut tunngaviusoq. Atuarfinnut nutseriuarneq, ilinniartunut nutserussineq, allakkanik nutserussineq. Angajoqqaanut soorlu allagarisaat ilinniartitsisut qallunaat nutsertarpagut. Angajoqqaat ataatsimiinneqarnerini suut tamaasa nutsertarpagut. Taavalu taassuma saniatigut akissarsiagut mikineerakasiullutik. Aammalu taamanikkut qallunaat ukiut tamaasa Qallunaat Nunaannut feriartarput akeqanngitsumik taamanikkullu sumilluunniit aallaavitsinnulluunniit feriarnissamut arlaannik tunissutaqarfigineqarneq ajorpugut. Tassa tamakku tamaasa naammagittaassutigalugit taamanikkut suliniarnerput aallartipparput. Angajoqqaanut oqaloqateqariartortarneq taamanikkut atortorujussuuvoq ataatsimiititsinani pingaartumik aamma maani atugartut, Danmarkiliartussat angajoqqaat oqaloqatigiartorneqaqattaartarput imaattorluni. Akiliutissanut, ilisarisimasaqarnerinut, assigiinngitsunullu atisanut assigiinngitsorpassuarnut. Ataasiakkaarlugit ilinniartut qallunaat taakkununnga tamanut illunut pulaqattaarluta angalaartarpugut nutserussissiartoqattaarluta. Taamaasiunngikkutta paasineqarnavianngimmata. Suleqatit sineriammiittut amerlanerussuteqarluartut tapersersuimmata taamanikkut isumaqatigiissutigineqarsimavoq aningaasarsianut tunngasut isummerfigineqanngippata nutserisarneq oqaluttaasarnerlu marsip aallaqqaataani 1967-imi unitsinneqassasoq. Taamaaliorniartoqalermallu nunatsinni skoledirektioneqarfik akulerussimavoq. Aamma nunatsinni skoledirektioni, tassa atuarfeqarfiup qullersaqarfia, Nuummi taamanikkut aamma aalajanginiarsaraluarpoq ilinniartut pinngitsoornatik pisussaaffigigaat nutserisuuneq. Taannalu aamma oqaloqatigiissutigalugu allaasaralugulu annertujaanut suliariarlutigu aatsaat iluarsipparput. Tassalu piffissaq patsisigalugu marsip aallaqqaataani 1967-imut aalajangiissuarput taanna nutseriumaannarneq aallartissasoq. Ilinniartitsisut ajoqillu nunaqavissut iliuuseriniagaat danskit Folketingiannut anngummat nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitaq Knud Hertling telegrammitigut kajumissaaruteqarpoq nutserinermut oqaluttaasarnermullu unitsitsiniarneq kinguarteqqullugu suliassaq aallartittoq Folketingimi saqqummiunneqartussanngormat. Knud Hertling nammineq aamma siunnersuuteqaraluarpoq taamatorpiaq kinguartillugu periarfissaq ingerlammat. Taamaasiumaarmat nalunnginnatsigu angusaqarnaviaraat itigartipparput nalunaarluta tassa. Taamaassaaq ulloq taanna nutseriumannaassaagut. Tassalu Folketingimi oqaatigineqangaatsiarpoq. Immaqa uagut nammineq eqqarsartaasagut ajoqutaralugu taamanikkut ministeriusup nunasiallit pineqartarneratut pineqarnissarput naatsorsuutigigaluarpaa. Aamma taamanikkut uagut kalaallit appasinnerusumik isigineqarnerput maannakkorninngaanniit annertunerujussuugami. Knud Hertlingip Folketingimut saqqummiummagu taamanikkut nunatsinnut ministeriusoq Carl P. Jensen saqqummiussaqarami Danmarkimi ilinniartitsisunngorniartarnerup Nuummi seminariami ilinniartitsisunngorniartarnermut sanilliullugu sivisunerusarnera tunngavilersuutigalugu aningaasarsiat qaffanneqarnissaannik noqqaassuteqarneq apeqqusersimavaa. Hans Kleistilli Christoffer Heilmannillu apeqqusertariaqarsorisimanngillat Danmarkimi nunatsinnilu ilinniartitsisunngorniartarnerup sivisussusii misissoreersimagamikkit. Ilaanni maanisorluinnaq taamanikkut ukiut pingasut asserluinnaanni Danmarkimi ukiut pingasut aamma ingerlanneqartarput. Kisiannili ukiut ilinniakkat piumasarisaat annertusiartortillugit taava soorlu aamma nunatsinni taamaattoq qaffakkiartorpoq ilinniarneq sivitsoriartorluni. Aamma taanna sioqqullugu taamanikkut ajoqerpassuit assigisaallu ukiut pingasuinnaat atuarsimanngillat, seminariami ukiut sisamat angullugu atuartarput. Piffissamiuna aalajangersimasumiinnaq ukiut pingasut taanna atuunnikuusoq. Uagut taamanikkut ila atuartut qanoq mikitiginerat, qanoq angitiginerat, annerunerat, minnerniinnerat una ajoqutarinagu atuartitsisarpugut allatulli. Aamma sunarpiaq patsisigisimassanerpaat taamanikkut aamma qallunaat immikkoortorlutik ilai mikinernik, ilai anginernik atuartitsisarput. Assigiinngissuteqanngilaq sulisarnerput atuartungaannut. Suliap Folketingimi eqqartorneqarnerata kingorna iliuuseqalertortoqanngimmat ilimasaarutaareersutut oqaluttaasarneq nutserisuusarnerlu marsip aallaqqaataani 1967-imi unitsinneqarpoq. Ullorlu taanna Hansi suliartorami pisimasut eqqaamalluarpai. Ullaakkut atuariartorama, atuarfimmut iserama, ilinniartut arnat qallunaat pingasut qiasut takugakkit. Tassa atuartatik paasitinniaraluarlugit, paasitissinnaajunnaaramikkit qiasut taavalu ikioqqugaluarlutik nutseruteqqugaluarlutik nutserukkumaneqannginnamik qissajutigiittarsimagaat. Tassa pisimasorujussuupput taamanikkut. Pisimasorujussuuvoq. Danskit ilinniartitsisut taama atugaqartitaaleraluarlutik ilinniartitsisoqatitik kalaallit tapersersorsimagaat Hansip erseqqissarpaa. Taamanikkut imaannguatsiarami qallunaat taakkua maaniittut ilaatigut Danmarkimi inuusuttut ilinniartitsisut assigisaallu imaattuleruttortut. Naammagittaalliuleruttortut tamakkununnga akulerusimaannguatsiaramik taamaattumik qallunaat ilinniartitsisunut folkeskolimut soorlu allagaqartarnermikkut pissutinik nassuiaatsillu siaruarterisorujussuupput. Taamaammat una aamma Danmarkimi imaattut aviisit allaaserinninnerat taamanikkut annertusimasoq. Tassa qallunaat ikiortigisorujussuuagut taamanikkut. Aningaasarsianut tunngasut oqaluuserineqaleruttorfianni Hans Kleist skoledirektioneqarfimmiit ilisimatinneqarsimavoq allamut nuuttariaqartoq naak Sisimiuniiginnarusukkaluarluni. Nuukkusunnani akissuteqarami akineqaqqissimavoq nuunnianngikkuni soraaginnarsinnaasoq. Sisimiuniillu nuunniannginnami akissuteqarpoq soraarniarluni. Soraajutigaluni nuliani Danmarkimi ilinniaqqittussaasoq iluatsiinnarlugu avalaqatigaa Danmarkimilu Skagenimi atorfinittussanngorluni. Hansi soraartussanngormat nunatsinnut ministeriaqarfik nunatsinni skoledirektioneqarfimmut allagaqarsimavoq nunatsinni arlaanni atorfinitsinneqaqqissanngitsoq, tamanna kingusiinnakkut allagarineqarsimasoq takusimavaa, naatsorsuutigisimavaalu taamatut pisoqarsimassasoq. Taava ministeriap tusarsimavaa taanna. Skageningooq kommuniata atorfinitsippaanga. Kalaallit Nunaanni atorfissaqannginnerariarlunga. Taava ingerlatinniarlugu tusaramik immaqa aqaguani telegrammerput atorfineqqipputit Hornimi Skagenip kujataatungaani Hirtshals eqqaaniittumi atorfinissaat kalaallit atuartut inuusuttuaqqat atuartillugit. Tassalu taamaalilluni soraartaanerigaluara killormut saatinneqarpoq. Kisianni malunnartorujussuuvoq uanga taamanikkut suliumajunnaasarnerminngaanniit taanna aallaaveqartoq taamatut soraarsitsineq. Ilinniartitsisut ajoqillu aningaasarsiamik qaffanneqarnissaannik noqqaassuteqarnerat Hans Kleistip nunatsinni suliunnaarnerani kinguneqarsimagaluartoq. Taamanikkut ilungersuutigisaat aningaasarsiatigut aaqqiissuteqartalernermik kinguneqarpoq. Ukiuni tulliuttuni aningaasanut inatsit aqqutigalugu ilinniartitsisunut ajoqinullu nunaqavissunut qaffaanerit ingerlanneqalerput. Siulliit 1968-imi qaffanneqarlutik kingulliillu 1972-imi. Tamatumalu kingorna naalagaaffiup atorfilittaqarfii aamma allat aningaasarsianik qaffatsitsisarnikkut naleqqussarneqartalerput. Hans Kleistip qularutiginnginnerarpaa taamatut ilungersuuteqarsimanngikkaluarunilluunniit aningaasarsianik qaffaasoqartalernissaa ukiut ingerlaneranni allanit piumasarineqartarsimassagaluartoq. Kisianni aamma qularnarpallaanngilaq uagut taamanikkut suliuteqarsimanngikkaluaruttaluunniit kingusinnerusukkut ilinniartut aamma allamik taanna taamaattumik suliniuteqarumaartut qularnanngilluinnarpoq taanna. Hans Kleist ukiut 18-it missiliorlugit Sisimiut kommunalbestyrelsianut ilaasortaasimavoq. Politikkimut soqutigisaqarnerminut aallaaviusoraa inuusunnerminiilli Qaqortumi Nuummi Sisimiunilu peqatigiiffinni siulersueqataanermik siulittaasuusarnermillu ingerlataqartarsimagami. Qinikkatut sulinini nuannaralugu soqutigalugu ilisimasatigullu pissarsiaqarfigilluarsimavaa. Aallaqqaammut ajornakusoorpoq ila atuagassat allallu pulaffiginiakkat annertugamik aammalu politikki sunaatussanerlugu qanorlu iliussanerluta aallaqqaammut nalunartuugami. Maannakkut atorunnaarnikoq siulittaasuuffigaaqqaarpara boligudvalgi. Ilisariniarnermut tunngasoq. Tassalu taanna tamaviaarnarnerpaajugunarpoq taamanikkut inissaaleqisorparparparujorujorujuusoq maannakkut naleqqiullutik. Sulimi taamaakkaluarpoq kisianni taamanikkut sanaartornerit annikeqigamik assut ajornartorsiutaavoq taanna. Kisianni illut nalinginnaasut aammalu blokkit tamakkua sanaartornissaannut tunngasumik suliaqangaatsiarpunga aammalu annertusungaatsiartittorujussuullugit maani suliassat. Aamma pingaartumik atorluaratsigu maani kommunitsinninngaanniit pingasoqiusamik suliorternerit tassa naalagaaffik Namminersornerullutik Oqartussat kommunillu. Taakkunannganinngaanniit amerlanerpaartapajaaviluunniit Sisimiuni pissarsiaritippagut suleqatigilluarnitsigut kommunalbestyrelsip iluani. Taava taassuma saniatigut teknikki ukiuni kingullerni tassani formandiusimavunga aamma. Politikeriunerli imaannaanngitsuusartoq qinikkatut sulisimasut nalunngilluarpaat. Suliffeqarnerup saniatigut politikkimik sulineq piffissarujussuarmik tigusisarpoq. Angalasarnerillu piffissamik atuinartartut Hansip eqqaamalluarpai. Soorlu kingusinaartoornerit, tikinnaveernerit, qitornat najunnginnerat, siunnersunngitsoornerat, tamakkorparujussuarmik tamanna kinguneqarnikuuvoq. Isumaqarpungalu politikerit amerlanerpaartaasa taanna maluginikuussagaat. Aamma patsisaqataanngitsuunnginnami nunarput anginermik. Makkua politikkimik suliaqartut Qallunaat ilaa kommunimi sulissagunik biilimik ikigunik ingerlallatsiaruni tassa apuuteriissapput. Taanna uagut amigaatigigatsigu. Aallalaassagutta kisianni sumorujorujussuaq. Helikopterit timmisartullu umiarsuillu piffissariarnartorujussuuvoq. Kalaallit politikerit immaqa taanna allanut naleqqiullutik tassa ajornartorsiutaasut ilagivaat. Ukiuni makkunani Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusinniornissaq Sisimiut Kommuniata ilungersuutaasa ilagaat. Isuma tamanna Hansip kommunalpolitikeriunermini saqqummiuteqqaarsimavaa Amerikamiut Kangerlussuaq qimattussanngulermassuk. Kangerlussuup Sisimiut Kommunianut atalernissaa siunnersuutigiitigalugu. Sisimiormiut aamma Kangerlussuarmi umimmanniartalernissaat siunnersuutigisimavaa siornatigut umimmanniartarneq Maniitsormiunuinnaq atuussimagaluartoq. Tamakku suliniutigisartillugit Kangerlussuarmut aqqusineqalersidsinissap pingaaruteqarsinnaanera takorloortarsimavaa. Angalaarniartunut, qissattariarniartunut, timmisartunut tikinngitsoortunut, aammalu Kangerlussuup tungaanut periarfissarpassuit hoteliliornissanut takornarissanut allanullu. Tamakkua eqqarsaatigalugit tassa eqqaaqqaarnikuuara taanna Kangerlussuarmut aqqusinniassaq. Qujanartumik maannakkut kommunalbestyrelsiusup tamarmiulluni maannakkut kissaatigilerpaa. Taamanikkut eqqaaqqaarakku eqqaamavara partiit ilaanni isumaqatigineqanngitsoq. Kommunalpolitikkimi suliat ilungersunartoqartarsimagaluartut suliat amerlanerit nuannersumik Hansip eqqaamasaqarfigineqarpai. Umimmanniartarnermut tunngasut, aqqutaani illuarsartuussisinnaanermut tunngasut, maannakkullu aqqusinniorsinnaanermut tunngasoq isuma taanna sakkortoorujussuarmik ingerlanneqalersoq iluarisuarpakka assut.